oso no para de roncar. En una cueva del bosque, en un profundo y oscuro rincón, durante el frío y largo invierno, duerme el gran oso marrón. Con sus ojos bien cerrados, completamente encogido, él pasa días y noches acurrucado y dormido. El viento no deja de rugir. La noche no cesa de bramar. Pero el oso no para de roncar. Un ratón muy chiquito, tiki-tiki de puntitas, sigiloso entra en la cueva arrastrando sus patitas. ¡Qué húmedo, frío y oscuro!, dice el ratón mientras chilla. Así que hace una chispita y enciende algunas ramitas. El carbón no deja de crujir y el viento no cesa de silbar. Pero el oso A gopher and a mole tunnel up through the floor. Then a wren and a raisin flutter in through the door. Mole mutters, "What a night! What a storm!" twitters wren. And everybody clutters in the great bear's den. Bear stokes the fire. Mouse seasons stew. Then a small pepper fleck makes the bear rise. He blows and he sneezes, and the whole crowd freezes. And the bear wakes up. Bear knocks and he snarls. Bear roars and he rumbles. Bear jumps and he stops. Bear growls and he howls. You snuck in my lair, and you all had fun. But sleeping, and I have had none. And he whimpers and he moans. He wails and snore on.